Pamiarsa, ring sajeroning nyanggra pakeling Rahina Nyepi warsa Saka Anyar 1946 ring Jakarta Selatan, prawartaka Nyepi nglaksanayang bakti sosial sane kamiletin olih umat Hindu Jakarta Selatan sane magenah ring Pura Amerta Jati, Pangkalan Jati Cinere. Tetujonnyane mangda umat sida manggih karahayuan ritatkala ngamargiang panyepian. Panyatusan umat Hindu ring Jakarta Selatan kasarengin olih makudang-kudang tempek-tempek Jakarta Selatan ring sajeroning nyanggra pangrauh Nyepi warsane mangkin saking prawartaka taur kasanga miwah Nyepi nglaksanayang parikrama bakti sosial sane magenah ring Pura Amerta Jati, Pangkalan Jati Cinere. Parikrama inucap kaedin antuk yoga mangdane sida manggih kesehatan sakadi meditasi utawi tapa, latihan postur miwah kekuatan tubuh maksimal. Yoga wantah pinaka olahraga sane rauh saking anatara ring pikayunan miwah angga sarira. Olahraga puniki sampun kamargiang duk 5000 warsane lintang sane madasar saking filosofi India kuno. Kawentenan gaya gerak fisik, teknik pernapasan miwah meditasi utawi relaksasi. Olahraga puniki rauhe mangkin sayan kadautin. Selanturnyane kalaksanayang pengobatan gratis miwah panureksan cek gula darah, kolesterol, tekanan darah sane maprakanti sareng Yayasan Abdi Dharma Jagadita. Raris kalanturang antuk nglaksanayang seminar sharing session sane mamudra hipertensi dan diabetes mellitus, cegah, kenali, dan obati untuk menuju umat yang sehat dan sejahtera. Silih tunggil Koordinator Bakti Sosial, Ni Putu Sunadi maosang sapisanan ngaptiang malarapan pamargi puniki umat Hindu sida setata ngamanggihin kesehatan, utamannyane ritatkala nyanggra pangrauh Rahinan Nyepi. Ya. Ada bakti sosial kesehatan umum dan bakti sosial kesehatan gigi. Ya, untuk kesehatan umum kita mengadakan pemeriksaan tiga kriteria untuk penyakit tidak menular, yaitu pemeriksaan gula darah, pemeriksaan kolesterol, dan pemeriksaan asam urat. Jika ditemukan, dari screening ini jika ditemukan hal-hal yang tidak normal, maka kita melakukan edukasi, konseling, dan memberikan terapi. Jika ditemukan hipertensi juga, kemungkinan ada diabetes mellitus, kita juga melakukan. Nah, untuk pengobatannya, kita bekerja sama dengan Yayasan Abdi Dharma Jagadita. Selanjutnya, untuk edukasi dan terapi. Dan diharapkan semua umat yang ikut serta berpartisipasi dalam bakti sosial ini nanti menjadi sehat dan menyambut Hari Raya Nyepi dengan sehat dan sejahtera. Bahagia ya, Bu. Dan damai dan bahagia. Nah, perlu disampaikan juga, tadi pagi kita juga sudah mengadakan yoga. Terus hari ini juga kita mengadakan sharing session mengenai hipertensi dan diabetes mellitus. Saking Jakarta, Juli Suarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang.